Disculpa, ¿se puede acampar hoy? Sí, todos los días puedes. Ah, excelente. Acampar tiene un costo de 120 por persona. 120, súper bien. ¿Dónde sería el pago? ¿Contigo? Ah, ok. ¿Se puede meter la moto hasta la zona de camping? Ay, perfecto. Pues ya saben, hermanos, si quieren venir a acampar, 120 varitos, un precio razonable. Ya por aquí acomódate donde tú quieras, loco. ¿Cómo ven por aquí? Órale, qué bonito. ¿Al lado del río se podrá? A ver, vamos a ver. Qué bonito, oye. Aquí está hermoso. No, aquí está más que precioso. Ay, nomás quedó.